sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Urian itu hata na hinaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus hata ni debata dihita di mingguta sadarion imana tersurat di surat ni Apostel Paulus tuhuria Filipi 24 ayat 1 ayat 7. Ujahama dihita on pe hamuaka dongakku nahina holongan jala nahina siholan halasan ni rohaku jala tupalhu songonima marsihohot hamu di bagasan Tuhani hamuaka holongan hamu ewodia dohot sintike huapo imahamu asa marsadani roha di bagasan Tuhani welek-welek madohotto ale sunsugos nabottor urupi manasida akanang madonganiahu marukil humokko barita nauli rapon si Klemen dohot dongakku saulaun na dibanari di buku hanguluanido goarna sida marlas ni roha mahamu toktong di bagasan Tuhani huulahi mamadok marlas ni roha mahamu pabotohok kamu mah habasaron muna tu salut halak donok do Tuhani unang mahol sohok kamu agi aha alai sadok pabotohok kamu mah tu debata pangidua muna marite-hite tangiang dot elek-elek mardongan mauliate jala dameni debata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti akkate-hate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus ima yanggo sahakna hurian itu hata parjolo pinasaha ma hata mauliate tabi horas nianon kunjungan kedua mahami di HKBP Bandung Reformandaun ngaya hami tiki tu song jirak pula saya pada daunot tu betong diri las ni roha las adarion tutuma hari minggu donor HKBP Bandung Reformandaun jala sudi hamu mad donor sadarion ido teh ido kan sudi do sudi deba donor darah deba donor dana ido dong tu HKBP Jalan Lurah teh macelas rohanami alamat jalo donor dana huriat HKBP Cimahi Jalan Lurah di hari minggu donor sadariom jalo hidahami antusiasme ni ruasi sangat tinggi jadi macelas sien roha godang akan adinggan sadarion jala laos ni hamalate hoddo dinggan haroro ni HKBP marhite kor ama ek Saudi turiata HKBP Reformandaun mauliate ma di jakok kamu riata HKBP Jalan Lurah laho patupa pembangunan ala jonok go Cimahi Jalan Lurah dak pulau patorong dia masih banguno dia madang moloro hamuan non tusi ima berengomuna ma dia na dibangun neh ala lo do hamu sifat amar pesta not tusi weom mahape naroi donor dana tiki HKBP Cimahi Jalan Lurah tu Bandung Reformanda do hami mangurupion do hami manangiak konon ima do honon munan non molo di dahamu disisa matabe mauliate horas di hita rak dodo inak padita di son baru si barani do rombongan manang pigahal akainata siana kavica Jalan Lurah namai natta na baju na balawar rak do nyonya pendeta gultom sarupa baju na huidate bagat na pe sarupa ro jadi lasro amar sahur di bagasan minggu tasadariom didok hata na tua-tua songon hata mauliate tubuh mahau hariara di tonga-tongani huta permiaman tidak dana perlinggoman di tua-tua di huta hamudang marmara di balien dang agia mahua horas perdalan-dalan mangomo pertiga-tiga dabok manazina lahamuna jupang manani luluamuna di panupahiom muna di HKBP Cimahi Jalan Lurah sadarion gugur kok kamu tonaki martobat doamu gugur ema tutui muhamu lau subuk kamajo zami tau marhite upasa upama alo pama do tu hau tadiang tubuh mahau tadiang itonga-tonga ni
batu unang lupa hamu martangiang debatado mualnya sini roha dohot pasu-pasu batu tu muamu setong dia do gabi lupa do hamu batu tu unang lupa hamu martangiang tagamo 182 tahun mah KBP arong gope ulaning na lupa martangiang arong gope nasoma boto martangiang. Masih adakah pengikut Kristus yang belum memahami doa minggu rogate sadarion dang maka ngolu partangyangon dang miat di bagasan partangyangon dang ringkas madohoti partangyangon alas asitong nga identitas ni halak Kristeni dari dosian ngolu persitutuan na martangyang jauh-jauh marsopa tu debata marhite-hite elek-elek dot pangiduan na orang salah ama kining seksiama merkordo seksiama jalan lurah diitaan nga asa martang yang juta heamat tahun ini naruhani natai matang bapak ni bute ando bodari unang jutu ya udah ina ayah partanya nga dijautan jadi kondisi do dia hasil audisi bahwa tong malim dah ama bahwa man nama betangnya dan yawi torna maton lao dangolo la suai do kokko uti dia ba yele ina tom maloro ina ton tong mangele amatai nanget jala labok di dokon kokko ratto wah man no dohono nyak kadong ada ba padita dang adong dison ama di tonga di jabuonin ji kunao do martangya subo to martangya ngin namatay tenang maho usurak petangyang monon dungi sakui hola di dokoko martangyang maita pipi du sudi jolmai nena ton to iro dang mamerengian non buka mananget jama di waktu Tuhan iro na iro kami nak pe jaha hodope nina to jibu di songoni boy nena tay jaman non nina atong songoni surat matanya kuwan no bubuga betul surat ina tauda alia manami na di bono gijang mau lihat mai ho surat matong ya rotaso nah ile matong matai borngini matong ngarabo betiki udula matong roh kadongan na paralaru macai tabu pakkateyon ni alakon dot paraladui paditei ya tai sudi uria pilpres songatang yang dinakiniani neraka surga sudi me tabu tong pakkateyon alakon jala anggo amat tahun dung dibereng jabuno dak sakwak kuzam anggotang yakonan ibereng jol man no lebek mabuke narona hawa kuro isolot to namatai ma di holak-kolang ni papan di jabunai dinganan na hudulan non isoda hudul iso mahwane solot to matong apala di ngobeti ala ni tabu di halakom makatai sodingo benar di solot tentang yang nerisi Roma padita molo hasuto dihalangi ulu dua tong hudul sama hamu inna ji pidda mamaton sidang dingot tahu ton marede fotum marede jamita marede tangi yang siap berjabu pinasa matu amang inna parageda matu situ kan jong-jong amato dengan penuh percaya diri martang yang mahiten pipi do memang sudi jolmon alai dingot tangyaku di sado apa narwana sad tangyang nato neng mangalak kami inatai ternyata rak sudi pipi jolmon arong na bollang inatai bollang ato sa ubereng jo mangawanot amat to martanging narwana bollang masih bereng akal lagi na dua do mai ibereng itu dia ho ini natai tu amatai ro amatai ya lusi musiatong tusan ninna marhuai nenat tinggal tangyakuin na amatau ji tinggal tangyang ni amatai neng diala dope ro masih tua ngai ngabol lang bisu dia jolmon we tinggal tangyang ni amaton bu mamang tangyang mi inda situ amatong jahama asamar tangyak kita ngi binggar tong jamito tangyang on yu tamatau ma tangyang na tinggali ibu kama izama taga munarong go besongoni hita
Angko sadario tonana ima songo jauh-jauh ni si Jona. Songo jauh-jauh dia kasih partangiang namanya di bagasan ngulu partangiangon, parsobaon, pajauon, parsinggangon tu debata, marlopit tangan, manedekon rohana, dohot si majujungna martangiang tu debata. Ngai kong gabi songoni yang sude hita maka nguluhon ngulu partangiangoni. Ido badan ido turpuhon di bagasan ngulutta sadarion, una kolso kamu agi aha. Sadok pabotoh kamu matu debata pangiduan muna merhite-hite tangiang dot ele-ele kamang dot tamu kenang do tangiangi memang kami kapag ditaw no loro maul madjabi tahon tangiangon ay nga toruson dihatai manang nadi dia do tangiang tutu mayate Matius 7 ayat 7 pangidu hamuma lului hamuma tuk-tuki hamuma. Saya ada Tesalonik 5 ayat 10 saat lalu keep on pray. Jangan jemu berdoa. Unang masadi hamu martangiang. Nina, karena itu memang esensi doa yang pertama adalah oh God give me. Tuhan berilah saya. Ketika saya mengetuk, bukakanlah. Saya meminta, berilah. Itu sebabnya seorang teolog pada abad ke-18, F.B. Meyer mengatakan tragedi yang paling besar tentang doa adalah bukan ketika doa tidak dijawab. Akamang dotama kainang dang tangiang naso dia lusi debata. Manang naso dia lusi songo pangidua tragedi ini doa yang paling besar, tetapi tragedi doa yang besar menurut F.B. Meyer adalah ketika orang Kristen tidak memanjatkan doanya. Itu. Dan di bangi itu memang berdoa itu adalah meminta. Oh God, give me. Lihat dia wahai pason, gajang ni umur, las ni roha, anak kokku, pacariaku, kan hasing. Alai sering doa Kristen lupa bahwa ada esensi doa yang juga tidak kalah penting dari oh God, give me. Jala olo si patarak ta hangoluhonon, yaitu bahwa berdoa juga adalah bertanya. Berdoa juga bertanya. Suku-sukun tu debata. Oh God, what you design to me? What you rekonstruksi? Apa yang sedang Tuhan rancang kepadaku ketika saya meminta hai pason dilihat kosahit. Ketika saya meminta yang baik, ada buruk yang datang. Ketika saya meminta rezeki, untung yang datang buntung. Ketika saya meminta sukacita, yang datang duka cita. Maka berdoa juga kamang dotama kainang juga adalah bertanya kepada Tuhan, oh God, what you design to me? Apa yang sedang Tuhan rancang bagiku ketika doaku berbeda dengan jawaban Tuhan? Nani lehon ni dewata tuak kena porsiai tajalo pasu-pasu ro pusa-pusa. Tajalo pasu-pasu ro asu-pasu. Sokon nama asa di Filipion. Ima ngolu parsirangguton ni tangiang ni halak Kristen. Jalangi ko botot tayak kamang dot tamak kainang dah. Itu sebabnya orang Kristen tidak akan pernah jemu berdoa. Jahamu ma Jeremia 30 ayat 3. Jou ma'au ala jonok doau, paboto honok kumatuho, nasokal, nasobinoto ni roham. Inna ya, itu. Jadi berdoa itu bukan hanya meminta kepada Tuhan, tapi berikan waktumu berdoa untuk hening, maka kamu mendengar suara Tuhan. Tapi ki suara ni debata. Dak kolak kita makatai, karena itu berdoa itu dialogis, bukan monologis. Berdoa adalah proses kita meminta kepada Tuhan dan proses Tuhan menjawab kita. Maka penting bagi orang percaya untuk juga mendengar suara Tuhan. Asahu pabotohot tuho. Berkauma, asahu pabotohot tuho ina. Tuhan berbicara kepada kita. Dan itu juga esensi doa yang tidak kalah penting. Selain dari oh God give me. Maka berdoa juga adalah oh Tuhan jawablah saya. Dangolo hita somar tangiang
molo marsahit tamu iya kainang dot tamu kema itangnya ko kamu dang malum so mahamu martangyang soro tao alania ha alai kusukunot tado dewata Tuhan puasa saya martangyang ngau hot marsahit ado rencanamu sedang Tuhan rancang dia do maksudmu Tuhan si hujalo hai pasod dang reliak ko odo nanang dohonok kutuhoin na Tuhan imatuhita odo nanek pabok kutuhonin na Tuhan imatuhita molo huluas piho marsahit alay yang godinganan nasing huru piro kanak komuasa di parrohao ko egebi madalan nasida makaholongi hoin huluas piho marsahit alay yang kupasiubak musayarang dokan inna Tuhan itu hita dungi tabigi masuara ni Tuhan dungi sokon nairok niturpukom ma dang disudati situasi kondisi hadirion ni naporseai behita laho marlas ni roha dang disudati sahit marlas ni roha bersukacitalah sekali lagi kuulangi bersukacitalah di dalam Tuhan dang disudati sahit bejol marlas ni roha alanya ala dia lusi do tangyang na ala las ni rohai sasitong na di bagasan ngulutta saiko takas doi sebagai confess pengakuan, sukacita adalah pengakuan bahwa Tuhan memberi pertolongan bagi orang meskipun ia melalui banyak rintangan. Psalm 70 ayat 3. Aku cemburu Tuhan melihat orang-orang jahat, mereka yang fasik, sepertinya tidak mengalami hukuman Tuhan. Mengiburu roh aku, keparjati Tuhan nawari. Saya songon dana sida nomar dohar dang des tuhumamu dang hona orang Kristen akan mengalami paradoksi iman ironi kehidupan ketika orang jahat sepertinya tidak tersentuh hukum Tuhan dan orang baik melalui banyak persoalan songot turpukon Pilip piate di penjara do si Paulus di son letter from prison siap penjara ibana bayak kamu masih siap penjara boy madok marlas ni roha mahamu di bagasat Tuhani hulahi marlas ni roha mahamu ninna dari penjara ia berkata demikian karena itu keterpenjaraan tidak menghalangi orang Kristen bersukacita alania karena sukacita adalah pengakuan bahwa meskipun ia melalui banyak kesukaan meskipun ia mengalami ironi dan paradoksi iman di dunia ini alai pesalmen 70 lalu mandok alai yang goau utuk kudo hasol hotok kutu debata itu kan utuk kudo hasol hotok kutu debata ini adalah keuntungan bagiku dekat dengan Tuhan songot turpuhon jonok do debata nina orang Kristen yang bersukacita bukan tidak melalui persoalan hapugoson haoton parukilon parsahiton hamatean imak ke parukilot takan nek kumelua do hita siani kum gabi marlas roha hita menurut turpuo daw nape manal puon ragam ni hasusak kita alaidang disudati hita laho marlas roha laho madok mauliate bersyukur tu debata alania ala taboto do adalah keuntungan bagiku dekat dengan Tuhan. Soal mereka akan rugi jauh dari Tuhan persoalan tapi persoalan adalah keuntungan bagiku dekat dengan Tuhan. Haut labak kudo solhot tu debata ima komitmen yak kana persea madalani nguluna di Portibion sehingga dia tidak akan mungkin terpatahkan untuk bersukacita pasti do las rohani di bagasan nguluna di Portibion alani martangi yang mahitak kamang dota makainang mangido tu debata sadok unak kolso kamu ikonarong kotok pos ni roha di hita ido holso inna ado holso dalam terjemahan Indonesia jangan khawatir takut mabiar godoran tahutan hitir akaimon holsoan hol laoso hol itu artinya buntu aleloso hol dan so ngahol aleloso
Orang Kristen tidak demikian. Iro bana una kolso kamu ina subuh do ang padita holsoan ina lansia manon. Na subuh do holsoan dang buitong dah. Dang bui holsoan. Suatu ngarong na holso ada. Arong holso muna. Tangadong kan? Bima. Dang arong dah. Alania dang bui tawat tong holsoan. Alania ngahol laos somse. Bui do hol. Jalan itu buntu, tetapi kita tidak berhenti. Kita tidak menyerah. Kita tidak give up. Kita tidak menyerahkan kepada sibaran, suratan tangan, nasib, dot bagian. Langsung yang kolak Kristen. Bisa saja jalan itu buntu, tertutup sepertinya harapan tidak ada. Bahkan kemungkinannya pun probabilitinya sangat rendah. Alai soro hita tidak. Idok bana idok. Marlas ni roha mahamu makirim. Marbengek ni roha di bahasa Indonesia roha muate. Memang itu hebat nak kepada ni agak bibiudah. Kutulu bahasa ibu to bahasa Batak, bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Tong marbahasa Bat Indonesia maju hita. Uberang kabuhi-buhi bahasa Indonesia roha mu bida ate. Bersukacitalah dalam batong kosibo tamu ini dong dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, tekunlah iro marlas ni roha mahamu makirim marbengek ni roha dihapor suhon jugulok kamu matangyang lansia bahasa Inggris boy do bayi nama na tinggal ate bahasa Inggris nama au pedang boy kodonok kodor pani alai jugulok kamu matangyang marlas ni roha mahamu makirim itu dah ide tersurati kainang bagus di Bibeli nah di Bibeli Rom 12 ayat 12 jadi do baina ikon marbengek ni roha di hapor suho bengeti rakso nggak bagian apa di tanah mion tinau tahu main nak balau si tahu mah tu balau songoni mate ketika jalan itu buntu maka kita cari way out jalan keluar amin itu dah ketika harapan itu sepertinya kabur dengan kemungkinan akan terjadi songon na hutangnya konon tetapi orang percaya tidak berhenti tidak stop, tidak sok, tapi akan terus marbenget ni roha. Dalam bahasa Indonesia tadi sudah kita terjemahkan tekun terus, dia berusaha terus dengan sangat tekun untuk keluar dari persoalannya hingga akhirnya Tuhan menuntun kita sampai kepada way out, jalan keluar dari persoalan kita. Baru kilotta, hapogosotta, haototta, parsahitotta, do nasa baru kilon data adopi di bagasan melutta. Jadi kopostoro hatta martang yang unang holsoan, unang mabiar, unang jala memang dang ninggan na mabiaron. Apalagi mabiar malubi hubiar na. Harong banak pon na. Memang anak sesado. Mula anak sesado tapuk ni pusu-pusu, urak ni hati-hati. Itu teh. Harong gebrak gina. Manang ngamatinggang mas sepeda motor di Jolo Jabuna turun malabuk di naton amang anakku asian sehat do inna sehat do oma di Surabaya on dengar do kuliah do imeda arong di Jolo Jabuta matinggang kareten gawit tortuhoro aku inna naton di Jolo Jabuna do tinggang kereta tu anak narohana di Surabaya banyak kamu mah nang nong merlubian ni mebiar huri kan masa tang yang mutu debata tu anak komu tu anak kota jala hidup baina tang yakta saya udah do di javitak kong bejal lurang ngatak kasut di motor nasi do si pata tang yakta kana itu tuan hurang do wah ai setahiri marak kota yang menghadapi hamaolon setahiri makana kota yang menghadapi hamaolon mereka tidak akan menghadapi kesukaran Tuhan palua manak kokku saya unang disalpuan anak kokku hamaolon dosen na burju-burju ma otak na pistar-pistar ma ini story itu tanya kan itu
Denggad dui denggana mang. Tota makainang. Alay tabay hamu tangyang muna. Tuhan. Molotung disalpuhon anak kipe hamaolon. Roga lubang. Tunguluna. Urupi may mana. Makamonak ko sa hiro na. Kasi kop tangyak tay. Erang mungkin anak kota yang menghadapi hamaolon. Tidak akan mungkin dia tidak akan menghadapi godaan. Godaan dunia. Teknologi. Post internet era. Era touchscreen. Hamaolon hamajuon. Tekanan pressure dari dosen ketika ia kuliah. Tekanan pressure dari atasan ketika ia bekerja. Pasti ia akan menghadapi kesukaran. Tangyak tanah orang sipata ima. Tuhan. Molo menghadapi hamaolon ibana. Urupi may ibana seorang talu alani hamaoloni. Maka monakon baru kilon na di bagasan ngulu. Nah itu dah. Nakol soak kita. Kata tangyakon. Na penting sa sitongau urusat tayo manangyak ko do. Tangyak ko kamu ninda te. Tangyak ko kamu mardongan elehelek. Dengan kerendahan hati dan ucapan syukur. Martangyak kita tu dewata. Di bagasan nguluta. Di bagasan rohata. Alerak pola rong ison. Tuak kana po subulong sa urok ko songonon. Molo leleng rorok kak muna nga bulon boru magurang anak alam mo lo magurang anak hawaw pangulihonon bulon boru pamulion alerang rasaw dobe hiaro itangyak ko kamu rok kak muna tong tangyak ko jus halak mo tong marsinggak ko tutuhani manang molo adong dongam munuaing ngai tangyak ko ido jodohmu nikuro ijamita teh martangyak ko tong Tuhan kalau ini jodohku dekatkanlah itu dah kalau bukan jodohku campakkanlah itu dah ya orang iso dulu naso marah itu dah ya harus tanya ko kalau ini jodoh baik kan itu komitmen di naposo Tuhan kalau ini jodohku eratkanlah dekatkanlah. Kalau bukan jodohku, campakkanlah. Itu bah. Teh. Hei alena neng donok, hei tanya kokoi, duit terbayang mabuhinai. Berarti jodohku. Utangnya kon terubuhinai itu. Dang buhini jolma, dang buhini nasing, terubuhini nari rohaki do. Berarti do, halus ni Tuhan itu. Itu dah. Si patah dah wartang yang kita tangguh luhon. Apa yang kita doakan? Dengan apa yang kita lakukan. Itu benar di Martin Luther orare et laborare et orare. Sungon nagajang ko jami takpo na te nga. Sotik ngay bada. Otik ngay mon ate. Ala nengan no pe pasato muna moloto nga boy digati ati ba sungon nagajang jami te pang asiro amer pedite rata te. Ala na mer unang bodoh doang. Orare et laborare et orare. Artinya lansia. Bagus. Ya dok kamu ibe. Mau lupa di tereko bagus nih naronak peso IBG. Kotong harga ada. Mau lihat inang nah hidup. Doakan kerjamu, kerjakan duamu. Begitu. Tangyak kongulu, hangulu tangyangmu itu dah. Nak saya tinangyak kon liam Tuhan gabe na niula sinur na pinahan na song dia mau sinur ya teh solau mangula honna jauh dudul gabe na niula marhua gabe na niula doakan kerjamu kerjakan doamu baik dah pasu anak kok kemar sekolah anak borato mar sekolah baik dah pasu ni Tuhan ima jali ko postur hatta ditangyak tay na babuana urupan ni dewata hita di bagasat tangyak tay pasti akan ditolong karena sesungguhnya Bapak Ibu yang terkasih semua doa kita didengar Tuhan di begitu sudah tangyak tay hitangion tetapi tidak semua doa dijawab seperti apa yang kita minta tak sudah dia ilusi songon nada pangidui sesungguhnya sudah do tangyak tay ditangyo dewata alai rak sudah dioloi songon nata pangidui
Sipata Tuhan ini di belok kodo di peolhon ate. Isi de ko perlu benget rohatta jala jugul martangyang. Anggo tunatangyangon dinggam meita jugul. Tutangyangi elo alat tusima unang nasing ate. Na jugula no namaton. Saya unang matuwa masong no muse. Na kainata te. Unang marok songon ida. Alang go jugul martangyang dinggado dah. Ima ni bahasa Bataki. Marlas ni roha makirim, bengek ni roha maporsuk, jugul hon tangyang, jugul tu tangyang. Aku si patah ita martangyang, baru rupi martangyang dah, keluar siar rumah sakit. Waduh, namar saya ti, nak kini, namar tangyang yamu ina, tu namar tangyang oda. Turi pangupiru-piru nulu lah, dah iro menangah, dari namar tersebut. Tang leleng be nam se mulai ngali ujame nam se baru rupe martangi yang ngaselak kai pason ngetor mangupiri ji waro hita martangi yang ate baru asal rumah sakit usero baru nak kini awang nomor saya itu nah jadi tang leleng be nam se ate ngabahaya ba so ni malah sifata pertanyaangon ni tawar rupani ate nek donokku tatangyakon alerak tabor siai ini sifata kan tabangi dulu alerak tapos rohata halak Kristen martangyang kopos durhana nang pesipata rak songon na tabangi do dialusi nang pesipata dang lomo meni rohat tai na masa Yesus martangyang berek kamu mari Getsemane Tuhan Bapa seandainya bisa biarlah cawan ini berlalu daripadaku, tetapi bukan kehendakku, kehendak mulai jadi. Sudah, tangyang ni Tuhan Yesus. Jelas tipologi ni tangyang ni naporsiaroi. Nanak siutono taruh tirota. Saunang memaksakan kehendak kita era haru Tuhan on. Siang gampang tu gopung siang damak tu gopung onak kapogoso macam parnami. Dotak kanasing sehingga siang gampang tu gopung holan na hol soa maulah honota. Dangarong sukacita. Dangarong las di roha bersukacitalah di dalam Tuhan inna alani kusuderu hita marlas di roha di bagasan ngolutta sadarion laho makalason pabuana tatadado labakku do solho tu debata untungku dekat dengan Tuhan walaupun sepertinya orang jahat berjaya tidak tersentuh hukum Tuhan langsung linibas debata kabar jahat ipuan tapi akan ada yang gani na burju rohai na bengek rohai si per minggu gir martangyang saya songon natu sido apa kasusane nah itate tetapi bagiku pesalme pitu-pitu lihat lalu utukku do hasol hotokku tu debata hai jonok do ibana ni natur pohon di ita ngadonok Tuhane pasar hamu habasaro ni rohamuna tu manangis sepe ido parbui di tangyang do pakkanguluhon yak kena porsea di tangyang natu debata marite serep ni roha martangyang tu debata tong hamu kainang lutama kamang lansia dah dak tangyak kono muna Tuhan unang marosai tau dah ang itangyang muna to mulubui memang leo mahai pasok tau ido ale molo soluk roha hapor parsahito tu hamulo hagaleon Tuhan ajari mau makabinget toni itu tangyak tada kaditoruni 70 tahun pe amurani ana teh menjelang 70 tahun pe au pe lau 70 matong ayo pak pulono pe toruni 70 di lau 70 tong ete beiru dah gurang go manuk numurru ala memang ngase dia umur nak paditaina lau 70 maniku hebat mapang lau 70 dak serius jo amak padita obat pelonom ni bahasa orang lau 70 obat pelon kan lau 70 dia lei 24 tahun naik ni kredit tau molo soluk ro airo hatani Tuhan pesal mesia pula 10 sedia bisa dia umur rizal mainna 70 tahun molo di iahi pilobi jabar nah ngaluton jabar taname jabar pertalian bagian imana yang siang ulu honota alani suderu hita amang dotta makenang Bapak Ibu yang dikasih Tuhan Yesus berdoalah bagi kehidupanmu dan doakan kehidupanmu
imani doamu tangoluhon dungi di turpuhon na berpudima dame di debatana sumurung dame ni debatana sumurung tangadong sumurung siat dame ni debata di portibion ay di padomu Jesus sita di hau pinar silangi dot amai mari tenaga tung ibana di Golgata iro dame na sumurungi damai sejahtera Allah itu adalah ketika Yesus tergantung di kayu salib. Ia mempertemukan tanah dengan surga. Ia mempertemukan dunia dengan ilahi. Ia mempertemukan rohani dengan jasmani. Ia mempertemukan kekekalan dengan kenistaan. Yesus ketika tersalib di Golgata, ia mempertemukan Bapa dohot tita gabi taluk mahita di dok ali taluk mahita madok ali among ya Bapa dangarong Bapa na mangalean tu anak kon na ulok molo di jalo dekke na mangalean na soringgan tu anak kon na molo di pangido dot haserepon songoni mahita molo majalo tu debata ali abba ali among ya Bapa nin nahita tu amatay di baga sa tangyakta dangadong gari mudar na sa diri nga dilian ido dami na sumurung na di sono ima mangaramoti hati-hati do pikiramunen na jala sayor do dipakai pardita dipilih formula untuk berdoa mengawali biarpun itu doa maupun itu salam mengawali setiap doa dame ni debatana sumurung sian saluh naroha ima mangaramoti hati-hati muna do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat madiho Tuhan. Naing jugul gir-gir jaladang macadi hami martang yang tuho. Ajari mahami. Dada holan mangido majalo tuho. Alay naing do paserep rohanami. Jala patidik pikiran nami. Hut patinggil pinggol nami. Manangihon soaram manangihon alus mutuhami ay sipatarang dia lusihotang yang nami tudosongon na pinangiro nami jalarang dia lusihotang yang nami isongon na di rohanami alay di bagasan di idolam marlas ni rohahami bersukacita ala porsia dohami jonok doho Tuhan di labung nami manangi jauh-jauh pangiduan elelek nami songoni manang tangi yang nisaluhut ruas ni huriam HKBP Bandung Reformandaon asima roham Tuhan saya hapogani mengalusi tangi yang nasida saya hapogani mengalusi pangiluan nasida pasu-pasu maruas misaluhut na sekolah minggu ibu-ibu rumah gudang may karemaja bertumbuh baik sehat karena poso namar sekolah saluhut na nasida Tuhan marbisuk menguduti parsekolah anak molotung dia do pinasida hamaulo dia ka studi pendidikan persekolahan uru pijala pamonang manasida asa di hamonak kon nasa hamaolon di ngoluna pasu-pasu maka ruas amanang ina mangajari anak kon na di jabu marbisuk nasida pasu-pasu manang kalansia molotung sipata li Tuhan solukro baru kilon parsahiton hagaleon urupi manasida marbengek ni roha di saluhut nai molo di ko gajang ni umur leon nang hai paso di nasida tuan asiroham pasu-pasu jalau dingi masalu nak kana bebalu asang giat dihabaluon nasida toktong maraporusa jala marhaposat tuho di salu nak kapangiduan nasida pasu-pasu male itu sudah program ni huria makai Bandungon jala saya toktong tulus si denggam mardalan nang pe AKBP Bandung Reformanda songoni nang lurah rak mabangun dua layu kak dorohana sida tirek laho manarihon pangurupion di pembangunan HKBP Jalan Lurasi maroham mauliate mariho Tuhan pasu-pasu masalu nang ulu nasida konggom marwas ni huriami di bagasan lingkungan di tanganmu pasu-pasu mana posong padita nangaka situa marhalado itu ngane huriamo na salam marsangap guar muna badiyai jalalam marsaringar hamuliaon ni hasangapomu jala taruli salu na di ruas ni huriam pangodihon di bagasan kana masa di ngulu nasida mau lihat madiho Tuhan asima roham ajari hami martangyang amin.